Hello, nan dam cio hna maw? Nu le pa, u le nau, hawikom dawt vialte hna a rak kan zohtu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Keimah ka min cu Sui Tin Rem a si i Zion United Pentecostal Church in kan in don hna. Atu zan tonbiaruahnak kan ngeih dingmi hi mi tampi nih cun nan theih ciami a si ko lai. Kawlram lei in a rak kan tlawngtu Reverend Duh Mang a si. A dongh tiang na kan telpi nak lai kan i sawm hna. A hmasa bik ah Sayapa na caan sunglawi na kan pek khawh caah lunglawmnak tampi kan ngei. Keimah zong ka lawm ngai ve. Asicun a hramthawk bik ah nangmah na konglam siseh na chungkhar kong tlawmpal tein kan chim kho hnga maw? Keimah hi Khuabung khuami ka si i atu hi Hakha ah kan um. Hakha kan umnak hi sau ngai cang i Hakha ah hin atu hi ka ṭuan liomi cu Assistant Church Pastor ka si i District Headquarter Church Hakha. Hakha ah khin church pathum a rak um i UPC hi. Mah cu Olive Church le Peter Church le Headquarter Church timi um i a ngan bikmi Headquarter Church ah Assistant Church Pastor a ṭuan liomi ka si. Fa pa pakhat nu pathum ka ngei hna. Mah cu keimah sinak a si. Okay, kan i lawm tuk. Asicun atu hi Australia na ratnak na kan chim kho hnga maw? Cun atu hi sau na cam lai maw? Zeitik ah na kir ṭhan lai ti bantuk zong na kan telh kho hnga maw? Oh, Australia ka ratnak hi ZUPC nih dawtnak in an ka sawm ruangah hika ah a rami Pathian lamhruainak thawngin a rak phan khomi ka si. Hika hin thla thum visa a si i November thla tiang khi thla hramthawk tiang khi cu um khawh a si nain hika church pastor pa kha Hakha lei ah a tlawng ding si i amah hi kir ṭhan ko ning tiah ka ti i October thla ni khat ah khin hika in Rangoon lei ah kan zuang ṭhan te lai. Kir ṭhan cang lai te. Asicun atu hi Melbourne lawng maw na phan silole a dang state te pawl na kal ma? Melbourne lawng si loin hika ah Brisbane le Perth lei ah ka kal cang. Tu hmaizarh tu ah hin Melbourne nichuah lei ah kal ṭhan ding ka si. A dang ram thumnak ta na phan bal cang maw? Ram thumnak ka phanmi a um lo. Malaysia tu hi voihnih ka phan cang. Asicun atu Australia na hmuh ning siseh, cun Australia ah a ummi Laimi na kan hmuh ning ta na kan chim kho hnga maw? Australia Laimi a ummi hi lunglawmhnak ka ngei. Zeicahtiah cun a dang lei cu ka hmuh hna lo i hika kan bu chungah mino tete hna hi ka hmuh hna tikah biaknak thisa Kawl nih Batali Seidat an timi an ngeih ruangah hin mah cu ka lunglawm cemnak si. Mah hihi hmailei zongah ngeih peng ding ah i zuam ko u ti zong ka duhmi si. Sicun tu cu a dang topic lei kan kal lai i hla na phan ti thawng kan theih i fung zeizat dah na phan khawh cang, cun Pathian hla maw love song deuh ti bantuk zong kan chim kho hnga maw? Hla hi funghra leng cu ka phuah cang i love song cu ka phuah bal lo. Fimchim fimchimnak nunchimnak hla tu khi love song a lo lengmangmi tu khi aa te aa tel i a tam deuh cu a tampi cu Pathian hla si. Love song a lomi cu fung hnih te si. Fung khat cu a thei zong an thei bal lai lo. Fung khat a dang tu cu nan thei tawnmi Hmanlung khualtlawng pawl timi kha keimah phanmi a satu zong kha keimah ka si. Aw si cu atu mah Hmanlung khualtlawng pawl timi kong cu na rak chim i mah kha na phuah hnawhnak chan na kan chim kho hnga maw? Aw mah khakha hnulei caan vialte cu khual kan tlawn tikah hin hmanlung ti si ko nain minung le thil kha i cawk ṭhup in an kan sanh i mah cun an kan phorh tawn i mah cun patung tete hna zong hi vei nungak pawng ah an va ṭhut ahhin cun phundang ti khin an um i cun zoh tikah khin ni chuak khi an si. Mah cu ruangah cun mah hla kha ka phuah i mah kha an sak an chuah tikah khan voikhat cu Chin Usi ah mipa pakhat he kan i tong i sayapa sayapa dir ta rih a ka ti i e ka ti ka dir i. Mah hla na phuahmi nih khan vei kan ziaza hmanlung kan hman ning i thlennak nganpi a kan pek i minung le thil kha hmunkhat ah kan phor ṭimi hna kha atu mah hla kan vun theih khan cun kan lungthin chungah a ṭha lo tiah kan ti i atu hi cu minung minung a tattat thil a tattat tein kan phor cang kan lung kan i thleng ko cang a ti i ka ong min ko tiin ka ruah fawn. Si ṭha tuk cu. Asicun atu a hmasa deuh ah khan atu kum in cun pension ka lak cang lai timi na chim i pension na lak khawh in hin zeidah tuah naa tim? Pension ka lak khawh hin cun vawleicung thil dang rian ṭuan kha ka ngamhmi a um ti lo. Ka dam rih a si ahcun Pathian thawngṭha bia chimtu hi cu khua kip zong ah khin va chim ṭhan ko ning ti hi ka lung chungah a um. Ṭha tuk. Asicun atu na service zong cu a sau ngai i hlanlio rian nan ṭuan ning le atu chan rian nan ṭuan ning ah hin zeidah aa thleidannak kong tabu na kan chim kho hnga maw? Hlanlio i Pathian rian kan rak ṭuanmi cu Pathian nih a kan auh ruangah kan ṭuan cio ko nain rethei sifah harnak inn hi mah hihi kan i nuam ngai ko. Vei kan lungre a thei lo i Pathian nih hnangamnak a kan pek i mah cun har ruangmang bu in kan ṭuan. Atu lio a ṭuantu tu hi cu a harnak kha an tuar ti lo i mah cun nuam deuh in Pathian rian an ṭuan cang. Mah cucu kan i lawhlawhnak te a rak si. Asicun hlanlio ah khan a rak har deuh tinak si. Hlanlio ah har deuh. Asicun nangmah rian na ṭuannak ah hin teh na tonmi ah khin harnak pakhat silole ṭhatnak pakhat na tonmi na kan chim kho hnga maw? Keimah harnak ka tonmi cu pakhat in tampi a um i pakhat te nan ti caah pakhat te in chim ning law voikhat cu nutung patung hna tipilnak ka pek hna lio ah hin Baptist lei in nungak nu pakhat nih a rak kan zulh i mah cu tipil ka pek hna nak ah khan a zoh a zoh a zoh i mah cun a lung chungah inn duhnak kha tipil inn duhnak kha a ngeih ciammam i thil thlennak hmanh i phorh i put loin mah cucun a rak zuang i tipil ka pe ve a ka ti i tipil ka pek. Mah tikah cun inn lei kan ṭin i inn ah cun vei thlacamnak kha kan ngei i mah thlacamnak kan ngei ko lio ah cun mipa nungak nu tipil ingmi a pa kha mah nih khan zeicahdah ka fanu tipil na pek ti khan sia duh mang ka thah lai tiin tanbo a rak i put i mah tikah cun kha innka kha hren u innka kha hren u an ti i innka kha an hren i innka kha tanbo in a phomh ciammam i innka zong kha tla dih nain a luh khawhnak tiang cu a tuah kho lo. Mah tikah cun a va kir ṭhan i an inn ah cun meithal kha a va i lak. Meithal in sa duh mang ka kah lai ti kha si i va cun mi nih an tlaih. An tlaih ciammam i anih a duh ve lo he chet tiah an tlaih ko. Mah tining khan zingka in zan tiang kan phan. Zan tlaipi tiang kha kan phan i kan profet pa Tinsung pa an timi nih sayapa hi mipa hi a lungthin tak pe si ko hi. Mah hihi ṭih a nung ko ti khan a ka ti. Mah caah cun kan zaam hi a hau ko, khuadang ah hmawngtlang ah ti khan a ti. A zaam hlah, Jesuh min ruangah cun thih tiang ngam in pe kai thawhmi si cu tuah ko seh ka ti i Tinsung pa nih cun a na thih maw san a tlai deuh na nun timi hi ka ruah tikah na nun ah hin san Pathian ram caah san a tlai deuh na thih si ahcun na lo ko lai i mah cu a santlaihnak a tlawm deuh ee mah caah cun zeikhom si ah Jesuh min in thihnak cha cun Jesuh min in kan nunpi rih law mah cu kan caah a ṭha deuh ee kan nawl ee a ka ti mah khan cun zan zan tlaipi ah khan Hmawngtlang ah kan zaam. A dang tampi chim ding um nain mah pakhat lawng cu mah vial cu si rih ko seh. Ṭi zong nung ngai cu cun atu cu ke a ṭhatnak pakhat na tonmi tein kan chim kho hnga maw? A ṭhatnak timi hi cu ka rianṭuan chungah hin harnak lawng te a rak si ko. Tu lawnglawng hi vai lahkhah ka e ka e khing in an ka pek i mah cu a ṭhatnak si. Cu lo, cu lo dang vialte cu lahkhah hi vai ah Keimah hi 150 in kaa thawk i mah cun January kan phak ah hin June thla tiang lakha hi kan ṭhoh cang. Cucu phun cun har ngai in khua kan sa. Mah cu a harnak a si i tutu cu mah khakha um ti loin ka lahkhah zong ting thum a si i inn hlan man 40 le thong 40 le thong nga si ting thum le thong 40 le thong nga an ka pek i tu hi cu kaa nuam ngaingai cang mah cu ṭannak si. Kan i lawm tuk. Tampi na tonmi na kan hrawmmi cungah kan i lawm tuk. Tu cu atu lio hrawngah hin an buaipi ngaimi Trinity le Oneness kong hi nang na hmuh ning zeidah zeitindah nang na hmuh ning si na kan chim kho hnga maw? Mah hihi Trinity hi a lang in an cawnpiak ning hi a hmaan lo tiah kan timi hi a chungah kan hmuh khawh lomi a um sual hnga. Mah caah cun Trinity sianginn ah hin voikhat tal kai ta ning law a ṭha hnga ka ti i Malaysia ah khan Kuala Lumpur ah thlaruk an Bible sianginn ah ka va kai i mah caah cun Trinity ah expert an timi pa a tlung lai i nan hal lai ti khan an ti i mah pa cu a tlung i ṭha tein biahalnak zong kha kan tuah i mah cun Trinity kong hi ṭha tein ka cawn ve mi a si. I mah hi Trinity le Oneness kong hi tiah nan ka hal caah Trinity kong hi Baibal ca chungah Genesis in Biathlam tiangah Pathian cu Trinity a si timi a um bal lo caah hin chim ding zongah ka ruah lo. Chim ning law a ngaitu hna lungthin chung zongah a ṭhat lo lei zong a panh sual lai i mah caah cun Baibal ca chungah um lomi cu chim a hau lo timi tu kha ka theihpiak u law Genesis in Biathlam tiangah Pathian pakhat timi cu a tam ngaingai. Pathian cu Trinity si timi cu pakhat hmanh um lo caah a chim zia zong ka thiam lai lo. Okay, si cun atu tipil a petu nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in a pek i cun a ingtu nih Jesuh min in a inmi hi tah zeitindah a si khawh nangmah na hmuh ning na chim kho hnga maw? Mah hi cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u timi hi kan Laica nih va pe hna u a ti i Baibal ca dang ah cun va pe hna u ti zong ah a ti lo. Va inter hna u ti zong in leh khawh a si. I Lusei zong nih cun Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hming ah cuan Baptist ula a ti ko i Baptist timi baptizing timi cu va hnim phum hna u ti khi si ko. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min ah va hnim phum hna ko hna u ti khi a si. I Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in a petu nih an pek lai i ingtu nih Jesuh min in an ti lai timi cu Baibal ca chungah a um bal lomi si. Khawika Baibal hmanh ah a petu nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min an pek lai i ingtu nih Jesuh min in ka in tiah an ti lai timi hi Baibal khawika hmanh ah Genesis in Biathlam tiang ah a um bal lomi si fawn i tampi chim chim ahcun mi thin ka hunter hna lai ti ti zong ka ruah pah. Mah khawh cun tipil in kan timi hi poah nan i put lai i ing duhmi an hmur kha poah he nan orhlei kut in nan hup lai i an lu ah nan ke nan ke le kut in nan tlaih lai i ti chungah tihin nan hnin hna lai timi tipil timi ah Baibal ah a pungsan pakhat hmanh um lo. Mah tihin nan tuah lai timi pungsan um lo. Mah caah cun Campus Crusade pawl nih Jesuh Khrih a nun lio kong mah cucu video in an piah i mah cu a kenkip lo ah an va piah. Nak ah ka zoh tikah Johan Tipil timi ah khan Johan nih a kut in pua aa put i a kehlei kut in an lu ah a tlaih i tihin ti chungah a nam hna hnim hna timi hi a um lo mah ticun a tuah lo. Tilaifang ah khan a dir ko i Johan cu mah tikah cun tipil innak kong lungthlennak kong kha a chim a chim i a lung aa thlengmi paoh nih an ra i Johan cu a dir ko i Johan hmai ah khan anmah tein ti ah an i hnim i an tho ṭhan mai ko. Johan nih a pek lem hna lo. Mah khakha vun el tuah u tiah cun hohmanh nih kan el kho fawn lo. Zeicah tipil peknak a pungsan kha Baibal nih a kan chimmi um lo. Mah tihin nan kut in nan tuah hna lai, mah tihin nan ti ah nan kut in nan nam hna lai timi kha Baibal nih pakhat hmanh a kan chim lo a pungsan kha. Mah caah cun kanmah nih kan pekmi hna zong kha a hmaan ko. Mah cun atu i ka chimmi hna kha mah kha anmah kut in pek lo i in an hmai ah ti ah an i hnimmi kha mah zong kha a si kho ko. Mah caah cun va pe hna u timi ahcun mah khakha a lut kho ti lo. Sihmanhsehlaw tipil in timi ahcun mah kha a lut kho fawnmi si. I mah caah cun Pa le Fapa le Thiang Thlarau min ah min ah tipilnak va pe hna u timi hi kan Lai Baibal nih a lehmi si. Va pe hna u timi hi. Caah cun kaa dang Baibal ahcun va pe hna u ti loin a let ko. Cun baptizing them timi hi amah ning tein leh ahcun va pe hna u ti um lo. Ti va pilhter, va pil, ti va pilh hna u, ti va hnin hna u ti hi si. Cun zeicahdah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in a ti i lamkaltu nih Jesuh min lawng tein an pek hna. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tiah voikhat hmanh an ti bal lo timi a konglam tu a um, chim awk tu a um. Mah cu zeidah a si kan ti si ahcun Matthai nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min ah tipilnak va pe hna u a ti i min timi kha um hlah sehlaw cu aa ningcang ko hnga. Lamkaltu nih ning phundang in an tuah hnga lo. Sihmanhsehlaw Pa le Fapa le Thiang Thlarau min ah a ti caah khan Pa le Fapa le Thiang Thlarau a min cu ahodah a si timi kha hngalh a hau. Pa timi hi min a si lo. Na pa min aho ti tikah ka pa min cu ka pa si ko ti phung si lo. A pa nih min a ngei lai. Cun na fapa min aho nan ti ti tikah ka fapa cu fapa kan ti ko ti khawh a si lo. Fapa timi cu min a si lo, sinak a si. Cun thlarau timi hi min a si fawn lo. Min si loin sinak a si. Mah caah cun Matthai nih a fial duhmi hi Pa le Fapa le Thiang Thlarau sinak ah khan tipilnak va pe u ti loin Pa le Fapa le Thiang Thlarau min ah khan tipilnak va pe hna u tiah a ti caah khan Pa a min cu ahodah a si timi kha hngalh hau. Fapa min cu dah ahodah a si? Thlarau min cu dah ahodah a si? Pa le Fapa le Thiang Thlarau a min ti caah mah a min te ah khan tipil in ding si caah khan si ahcun Isaiah ngan pakua a hme paruk chungah kan rel tikah nau ngakchia a chuak dingmi Jesuh a chuak dingmi ah khan amah cu Zungzal a nungmi pa a si a ti. Zungzal a nungmi pa a si a ti. Bethlehem ah zungzal a nungmi pa cu a chuak tikah a min ho an ti? Pa an ti ti maw? Ti ti hlah. Jesuh ti in sak a si. Fapa min tah Luke ngan pakhat a hme 31 ahcun amah nih fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak nan sak lai ti si. Ka tuaktan tu fapa min cu fapa ti ti lo cu fapa min cu Jesuh si lai a ti cu. Cun thlarau min tah Lamkaltu ngan pakua hme panga ah Paul le thlarau kha Damaska hauka ah an i tong. Paul cu a tlu. Mah tikah cun, Bawipa, Bawipa, na min ahodah a si? Bawipa, ahodah na si? a ti ko. Bawipa, ahodah na si? a ti tikah thlarau ka si a ti ti lo. Zeicah thlarau cu min a si lo caah a si. Ahodah na si a ti tikah thlarau nih a lehnak ahcun na sersatmi Nazareth Jesuh ka si a ti. Mah caah cun thlarau a min cu Jesuh a si. Mah caah cun Pa a min ah Jesuh, Fapa a min ah Jesuh, Thlarau a min ah Jesuh a si tikah cun lamkaltu hna nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau a min Jesuh in tipilnak an pekmi cu mah cu a hmaanmi a si. Pa le Fapa le Thiang Thlarau a min ah ti loin Pa le Fapa le Thiang Thlarau sinak ah tipilnak va pe hna u ti sehlaw Pa le Fapa le Thiang Thlarau min va ti ṭhan a hau hnga. Sinain Pa le Fapa le Thiang Thlarau a min ah a ti caah khan a min cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min cu Jesuh si caah Jesuh min in tipilnak an pekmi hna kha si. Tipilnak. Cun Tipil innak kongah a petu nih Pa le Fapa, ingtu nih Jesuh timi hi Baibal ah um bal lomi si. Phuahchawmmi, thluak in tuaktan chawmmi, Baibal ca chungah aa ṭial lomi si. Ing timi hi Baibal ca chungah a um. Pek timi hi Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in pek timi hi Baibal ca chungah a um i mah tikah cun a ingtu kong ah an ing timi cu a um tiah an ti i an buai ngaingaimi zong hi mi chuak si ko. Buai ding a si lo. Zeicahtiah cun lamkaltu chungah an ing timi hi tampi a um i zeicahdah an ing tiin a ṭial. Lamkaltu chungah a ṭialmi hi a petu min a petu kong kha ṭial aa tim lo. Tipil a petu kong kha ṭial aa tim lo. A petu lamkaltu hna an kong kha mah kha ṭial aa tim lo. A ingtu hna kong kha ṭial aa tim caah an ing timi kha ṭial ding a si taktak ko. Mah caah cun Efesa Khrihfabu nih tipil an innak kong ṭialnak ah Jesuh Khrih min in tipilnak an pek ti cu ṭial thiam si ti lo. A ingtu hna an kong kha ṭial aa tim caah an ing a timi a si. A petu Paul te hna, Peter te hna nih tipil an peknak zei in dah an pek hna timi kha ṭial aa timmi si loin an pekmi hna a ingtu hna an tipil innak kong kha ṭial aa tim caah an ing tiah a timi si. Mah caah cun Baibal ca chungah a ingtu a petu nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in an pek lai i a ingtu nih Jesuh min in ka ing an ti lai timi cu Baibal ca chungah hin a pelpawi te hmanh ah a um lo caah Genesis in Biathlam tiang aa tel lo caah khan mah caah cun tampi in va chim ding zong khi ka ruah lem lo. Mah cu hlei cun atu hi cu a phunphun in UPC an kan ti cang i an lor ngai cang tu hi. Keimah hi Pathian dawtnak in Baptist le upa pawl he Bible a el pah lengmang mi ka si i ka el ciami cu Reverend Dr. Van Bik he voikhat Bible ca cehmainak kan ngei cang. Mah ko cun Dr. Cung Lian Hup le Dr. Tlang Nawl he zong cehmaiṭinak ka ngei cang. A dang a hme deuh mi kong kha cu um rih ko seh. A ngan deuh mi ah mah pathum hna he cun Bible kan i sui pah cang. A kho cun vei Dr. Lian Do Kham he khin zong Bible kan i sui nui cang. Mah caah cun a lang in UPC he chet tiah an kan soiselnak cha cun a sing in ka sing kho lawlaw hna sehlaw keimah ka chuak lai, anmah chuak ve hna sehlaw mah cun kan i soi nui ko lai. Mah cu a fiang lawlaw mi a si. I kan sing khawh hna ti tu cu keimah nih cun ka ti bal lai lo. An kan soisel tam tuk i he chet an kan do tam tuk caah khan i dohnak cha cun pasal cu voi ah ṭha tein i sing khawh lawlaw in mah cun i soi nui u si law mah cu a simi si. Mah ti loin khi a phunphun in i zai hnawh le i thangchiat cu a ṭha lo. UPC cu Khrihfa an si lo ti te hna in an kan timi cu Bible nih aho te hna dah Khrihfa a ti deuh hna timi zong cu soinoi ding si ko. Anmah maw Khrihfa a ti deuh hna maw kanmah dah kan ti deuh timi zong Bible ah a um ko hi. Mah caah cun soinoi ding hi tampi um ko. Mah caah cun a lenglei in cu e kha e tiin ti lengmang nak cha cun direct tein kan sawm hna sehlaw kan i soinoi ko lai. Tu cu Siapa Crusade lio i Samnak si le VV hla na sakmi te kha ka uar ngai in kan sak piak ko hnga maw? Kum 65 a simi nan ka quiz caah sak lo cu ṭha lai lo i ka aw ṭhat lo tikah khan 60 le kum nga aw si timi cu khan an ruah lai. Ko cu. Kan thei cang ko la. Bawipa, caanṭha na ka pek chung kha na ka fialmi ṭuan loin caanṭha vialte ka liamter sual dih cang. Hlan lio mithiang mi an lennak hmun Na ram ka rak tlun tikah na hmaika ah zeidah ka chim ve hnga? Joshua hmaika ah a dirtu Pathian, na ram caral kan tei hlan tiang na mi hna hmai ah dir peng law kan tei hlan tiang. Ka chung khar le dawtmi hawikom nih tlangkip cul in vah ding cun na tlak ti lo na tar cang an ka ti. Na rian ṭuannak ding ah cun Bawipa Tar in ka sampar hmanhseh, sang ah si thuin timi ka in ko lai. Joshua hmaika ah a dirtu Pathian, na ram caral kan pe hlan tiang na mi hna hmai ah dir peng law kan tei hlan tiang. Gibeon khua le Aijalon hmun ah na mi ral an tei hlan tiang ni le thlapa a dirter tu Pathian. Kei zong harnak he na rian ṭuan in Ka di a riam hlan lo cu ka nunnak le damnak hi sang ko. Joshua hmaika ah a dirtu Pathian, na ram caral kan tei hlan tiang na mi hna hmai ah dir peng law kan tei hlan tiang. Kan tei hlan tiang, kan tei hlan tiang. Siapa hla zong na kan sak piak i a ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk. Na aw zong ṭha tuk. Ka tar cang i ka aw zong ṭha lai lo an ti nain kanmah ngakchia nak hmanh in na aw ṭha tuk kan i lawm tuk hringhran. Fiang tein na kan leh khawh caah kan i lawm tuk. Atu cu a donghnak lei kan panh ko i ram thumnak i ummi Laimi caah biacah na duhmi um maw? Ee, vei ah mah cucu khoika paoh ka kalnak ah hi Australia ah hin khoika paoh ah a kalnak ah ka lungsia a herh cemmi a si tawn i ka cah tawnmi hna mah ṭhiamṭhiam cu cah ka duhmi a si. Zeidah a si ti ahcun kum 40 Pathian rian ka ṭuan cang i kum 25 ka si in ka ṭuan i mah cun keimah hi thil i ngiat hi a hmangmi ka si i mah lio i mah ti a simi kha atu hi zeidah an phan? Mah lio i thil mah ti khan a cangmi kha atu hi zeidah an phan timi khi ngiat a hmangmi ka si i mah cuka i lettui i ka hmuhmi cu thluachuahnak a hmumi ah hin biaknak thisa a ngeimi cingcing nih hin thluachuahnak an hmu ko. Mah caah cun a zeikhom a si ah bia kan cah duhmi hna cu biaknak thisa hi ngei ko u. Biaknak thisa a ngeimi nih thluachuahnak cu an hmu ko, an hmu tam cem ko timi tu hi kan cah duhmi hna si. Kan i lawm tuk. Bawipa nih in hmang chin lengmang ko seh. Amen. Cun Siapa atu zan zong na caan sunglawi na kan pek caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun bia kan i halmi zong tlamtling tein na kan leh khawh caah kan i lawm tuk hringhran. Keimah zong kaa lawm ngaingai. A si cu mipi lei zong in a dongh tiang a rak kan zohtu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan biaruahnak cu hi vial hi a si lai.